unboxing de lo que compré ayer, 28 de febrero, sábado del 2026. Compré esto que lo quería mi mamá. Bueno, yo al principio, como siempre, pensé que lo quería para ella, pero me lo terminó dando a mí. Esto lo compré en el Costo de Chorrera de Plaza Italia de Panamá. Bien, vamos con nuestro segundo artículo del unboxing. Es esto. Esto es Esto es... Bien, vean. Esto es un blush. Miren. Lo compré en el Camión, de Plaza de Camión, Panamá. Es un blush jelly de gelatina. De estos que son virales. Sabor chicle. Y aquí lo tenemos. Aquí lo tenemos. Vean. Está un poco mañosa la cajeta, la verdad. Miren, la tuve que romper. ¡Qué verguero! Bien, creo que esta cajeta en definitiva va para la basura, miren. Uf, qué problema con este teléfono. Es que estoy agarrando el teléfono con una mano y el blush con la otra. Me costó unos 25. Miren. Es una lástima porque la cajeta dice que es de chicle. Chicle. Número 3. Que dice, a ver, vamos a sacar esto. Bien, logramos sacarlo. Dice labios y mejillas. Oh, ok. Bien. Está divino. Vamos a abrirlo. Esperen. Wow, miren qué hermoso está. Miren. Está hermoso. Miren. Miren, es así. Esperen un momento. Miren, chicos, así es y es todo lo que trae. Esto me costó 1.25 y bien. Ahora vamos con el siguiente producto en un segundo. Al final terminé sacándole esto. Espero que no se me vaya a dañar o a estropear mi jelly blush gelatina, solo porque no le puse eso de verdad. Pero aquí está y está divino. Ahora vamos con el siguiente producto y bien, miren esto. Y esto en definitiva va para la basura. Vuelvo y repito, costó 1.25. Soy una persona humilde pero bonita. ¿Sí? Ok. Esto creo que sí lo voy a guardar para guardar el resto. Vamos con esto, que es un champú que me compré en el Costo también. Aquí está el champú. Bien, voy a poner la cámara del teléfono aquí.
bien, ya está. Y taban, así es un champú, obvio, ¿no? Bien, dice rizos definidos, champú Nutribol, óleo de coco, elastina, provitamina, antifrizz y suavidad. Bueno, vamos con lo que más disfruté comprando en un mes. Esto que compré es una libreta de 5 materias, me disfruté comprarlo, me costó un ojo de la cara, pero disfruté comprarlo. Ya estamos terminando. Ay no, es que como lo hice con una sola mano, no tengo más agilidad. Uf, chicos, problemas técnicos. Aproveché que me llamaron y le saqué la bolsa. Bien, tengo calor. Sí, esto es. Le voy a quitar el plástico. Está dificilísimo de quitar. Dios mío, cuánto tiempo. Lo siento, chicos, mi teléfono es gallito. Bien, chicos, la libreta es así por dentro. Déjense ver. Está divina, hermosa. Miren esta belleza. Bueno, chicos, eso ha sido todo por hoy. Bye.